Ai ti yw'r hyn fenyw sy'n gwerthu losin di, achos sy'n ni'n hoffi cydwelu gyda ti. Fi yw hen fenyw fach cydwelu, ac allan o 10, sy'n ei roi 1 ar 10 i ti. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi, gwlad beirdd a chantorion, enwogion a thi. Ai ti ydi amgueddfa Werin Cymru, achos sa'n ffagan credu pa mor dlws wyt ti. Wyt ti'n hoffi cerdd dant, achos I'm telling you, I love you. Wyt ti'n hoffi pysgod amrwd gyda reis, achos mae gen i sushi ti. Wyt ti'n hoffi gwisgo gwisg draddodiadol Gymreig, achos pan fi'n gweld ti, I hold my breath in. Wyt ti'n hoffi y bêl hirgron, achos mae gen i gais i ti. Wyt ti'n byw yn Llantrysant, achos fi'n meddwl bod ti'n mint.